𝗂𝗵𝗶𝗶
Imini yecawa ibuye yavela, imini yovuko olukhulu, imini enkulu yenhlanganisela, imini insimbi yobizo ibethwe, imini abantu bayalwe, imini ilizwi lobomi lithethwe, imini kubongwe umdali. Ithi ivesi yokugqibela, vuyani makholwa, vuyani singcwele, bongani inkosi yezulu, kokufika ukufezwa kwendino ndiphele ndiphumle kwanani phezulu ezulwini. Imini yecawa ibuye yavela, imini yovuko olukhulu, imini enkulu yenhlanganisela yabantu beNkosi yezulu, imini ensimbi yobizo ibethwe, imini abantu bayalwe, imini ilizwi lobomi lithethwe, imini kubongwe umdali, imini yabonga inkosi yezulu, ukwenza izulu lomdali, imini wesukukhululi omkhulu imini abantu beNkosi baqhele ukuva iindaba zovuyo, imini amakholwa alangazelela indawo asilanga kuyo. Vuyani makholwa, vuyani singcwele, bongani inkosi enkulu, 𝗂𝗃𝗂𝗂𝗏 kufezwa kwendino ziphele, ndiphumle kwanani phezulu. Umbhedesho wemini yecawa, iphepha le-11. Umbhedesho wemini yecawa. Okhohlakeleyo awuguquka, ekukhohlakaleni kwakhe akwenzileyo, enze okulungileyo nokululamileyo, uyakulondoloza umphefumlo wakhe ebomini. Ngoba izigqitho zam ndizazi, isono sam sebusweni bam futhi. Fihla ubuso bakho ezonweni zam, ucime zonke izikhohlakalo zam. Amadini kaThixo angumoya owaphukileyo, inhliziyo eyaphukileyo negqobhukileyo akuyidela Thixo. Nikrazule inhliziyo zenu, ungabi zingubo zenu, niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngoba nenceba yena,
enobubele obukhulu, enosisi obubi. Kuyinkosi uThixo wethu, ukhwizibele nesixolele, noba sivukele ngakuye, singaphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu, noba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Yohlwaye Yehova, kodwa ungabi ngengqondo yakho. Hleze undenze into encinane. Kuqukani, ngoba ubukumkani bamazulu busekufuphi. Ndiyasuka ndiye kubawo, ndithi kuye, bawo ndonile ngakulo izulu. Andisafanele ukubizwa ngoba ngumnyana wakho. Uzungangeni ekugwebeni kwesitaka sakho, ngoba kungalungile ebusweni bakho namunye ohleliyo. 𝘂𝗵𝗄𝗂 sizivumayo izono zethu, unyanisekile yena ukuze asihlambulule izono zethu zonke. 𝘂𝗵𝗄𝗂 sizivumayo izono zethu. Ikhamente engcwele yasemdansane North 2nd 339. 𝘂𝗵𝗄𝗂 sizivumayo izono zethu, unyanisekile yena, ulungile kanjalo kuze asihlambulule kuzo zonke izono zethu. Ngakho oko ndiyanimema ikhamente engcwele. Bathanda, isibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo ukuba masivume izono zethu nokukhohlakala kwethu, noba ngesingahananisi sizifihle ebusweni boThixo namandla onke bokuba wethu wasezulwini. Koko sibe nakho ukuzixela ngenhliziyo elulamileyo, ngenhliziyo ethobekileyo, ngenhliziyo evayo, ukuze sizuzwe ukubele nakhe netafula lakhe elingenambali. Ngakho oko ndiyanithandaza, ngoba siqukumbela le Pasika. Ndiyanithandaza. Siyehlalweni sofefe lwasezulwini lisithi kunye nami. 𝗂𝗵𝗄𝗆
ekufa kalokutho sihlala inhlamba ebhedeshekileyo sihlala inhlamba elungileyo sihlala inhlamba ebungcwatha ukuze kudunyiswe igama lakho. Zesithi ngabo ububele bakho ubukhulu sindiswe entanjeni zozo zonke osenzileyo ngokuthatha kabethu uzwenze okuba wethu wasezulwini ngenxa yakho Yesu Kristu Nkosi yethu nomsindisi wethu odumisekayo. Wethu osezulwini ngezinyawo ndagqibela apha emdazane kule sekete uculwa le ngoma uculwa ngamandla
kulaa mhlaba waseresting isiya unwilling but uThixo wandibiza. Sakhumbula uba uluze 𝘂𝗃𝗂𝗏 endleleni. Unwilling uThixo wandibiza. Kwakudala endaweni yomhla wendumiso yomhla wanamhlanje kuba sikwinkonzo yovuko, kuba sikwinkonzo yokutestifya that the one we follow is no longer dead. Kuba sikwinkonzo yovuko. Nandikimele usisinozuko icula kakhulu le ngozi. Kula maculo ethu esiXhosa iculo u264 yisabatha namhla Nkosi imini yakho bayavuya abantu bakho ngale mini yakho wawuphuma engcwabeni namhla Nkosi wakuvisa ukufa uvukile wena hloko yabo bakholwayo savuka nathi thina ngoko sikholwayo maliviwe izwi lakho. How I wish okokuba asicula le ngoma 𝗂𝗃𝗏𝗏 liviwe ilizwi likaThixo. Athi umongameli xa ezokumapha ilizwi likaThixo liviwe ngabantu abalapha 𝘂𝗃𝗏𝗏. Ilizwi likaThixo liguqula abantu banomdantsane North Second. Sibulela wena Yesu. kuyo le zinto zonke. We have everything. We may look like we are suffering, but we have everything. Ngokuvuka kwakho ngoba ukankonzo yokuvuka. Zinto zonke. We have everything. For the fact that Jesus Christ has risen from the dead, we have everything. Zinto zonke. Ngokuvuka kwakho.
ukusuka ngohlobo. Asizukwazi ukusuka ngohlobo. Ngicela othishala be-Sunday school basincedise ngomuntu obetha igugu uyasikhosta. Sisayida uyaliyeka kwangoku kanye ngibona umuntu ozalibetha phambi ngosusilowu. Ngicela siphinde le verse mathi 9 kwenzela uba umfundisi singamothuli kule ndawo kakhulu.
Sesifumane izifundo zethu sokuqala nesesibili abashumayeli bazosincedisa. Sizofumana isifundo sethu sokuqala incwadi yeTestamente endala, incwadi ikaprofethi Isaya isahluko ngo-65 sifunda uverse 17 siyoma ngoverse 25. Isifundo sethu sokuqala incwadi ka-Isaya 65 sifunde uverse 17 siyoma ngoverse 25. Sifunde isifundo sethu sesibili emva koko incwadi yabasekorinte bokuqala sifunde chapter 15 sifunde uverse 19 siyoma ngoverse 28. Umshumayeli olandelayo uyabe elandela njalo emva komama. Siyabulela inkosi. Maliviwe isilo njengoba sibhaliwe kula ncwadi ka-Isaya isahluko sama-65 siqale ukufunda kwivesi ye-17 siyonqandwa yivesi yama-25. We shall get our scripture reading from the book of Isaiah from chapter 65 starting from verse 17 to verse 25. Sifunde nabayifumeneyo. Ngokuba ngiyabona ndidala amazulu amatsha nehlabathi elitsha, angakhunjulwa awokuqala, angenyuki athi qatha ezinhliziyweni. Hayi, yibani nemihlali nigcobe nanini na yiloo nto ndiyidalayo, ngokuba iyabonani ndiyayidala iYerusalem ukuba igcobe, nabantu bayo ukuba babe nemihlali. Ndiyakugcoba ngeYerusalem ndibe nemihlali ngabantu bam. Lingabi savakala khona ilizwi lokulila nelizwi lokukhala. Akuyi kuba savela khona usana olunentsuku nexhego elingayizalisanga imihla yalo, kuba umfana uyakufa engominyaka 100 ezelwe, atyabhiswe umoni engominyaka 100 ezelwe. Bayakwakha izindlu bazihlale, batyale izidiliya, badle iziqhamo zazo. Abayikwakha uhlale bambi, abayikutyala udle bambi, kuba iyakuba njengemihla yomthi imihla yabantu bam, badle into esetyenziwe zizandla zabo abanyulwa bam. Abayikuzixhamla ngokulambathayo bazalele ukhwankqiso, ngokuba bayimbewu eyisikelelekileyo uYehova, nabaphume ezibilini zabo banabo. Uyakuthi bengekabizi sabele, besathetha ndibe sendivile. Uyakudla ndawonye ingcuka nemvana, ingonyama idle umququ njengenkomo, inyoka sibe luthuli isonka sayo. Azikwenza bubi zonakalise kuyo yonke intaba yam engcwele, utsho uYehova. Eli lizwi lenkosi. Inkosi sikolufunda kwezilayini impilo ngaphakade apha. 𝗂𝗃𝗂𝗂𝗏
Masifumane isifundo sethu sesibini njengoko sibhaliwe kwincwadi yabaseKorinte bokuqala isahluko 15. Siqala kwibinzana le-19 siyokuphela kwibinzana lama-28. Book according to 1 Corinthians chapter 15, starting from verse 19 to verse 28. Isihlokondaba sithi uvuko lwabafileyo. Iphepha ezantsi 1,133 liyam iBhayibhile. Masifunde ke nabayiphumeneyo. Ukuba singaba thembele kuKristu kububomi bodwa, soba sizezona ntsizana kubantu bonke. uKristu yena kunje uvukile kwabafileyo, waba yintlahlela yabalele ukufa. Kuba ekubeni kaloku kungumntu ukufa, kukwangumntu ukuvuka kwabafileyo. Kuba njengokuba kuye uAdam bafa bonke, ngokunjalo nakuye uKristu baya kudliswa ubomi bonke. Elowo ke kolwakhe uluhlu, intlahlela inguKristu, kamva abakuKristu ekufikeni kwakhe kwandule ke ukubakho isiphelo. Xa athe wakunikela ubukumkani kuye uThixo uyise, xa athe wamubhangisa konke ubulawuli nalo lonke igunya namandla, kuba umelwe yena ukuthi alawule ade azibeke phantsi kwenyawo zakhe zonke iintshaba. Olokugqibela utshaba oluya kubhangiswa ukufa, kuba izinto zonke wazithobela phantsi kwenyawo zakhe. Ke xa athi izinto zonke zithotyiwe, kuyabonakala ukuba akabalwa lowo wazithobela phantsi kwakhe zonke izinto. Xa ke zithe zathotyelwa phantsi kwakhe zonke izinto, uyakwandula nonyana ngokwakhe athotyelwe phantsi kwalowo wazithobela phantsi kwakhe zonke izinto, ukuze uThixo abe zizinto zonke kubo bonke. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwalo ngoku nakunaphakade. Amen. Siyakudumisa Thixo, siyavuma ukuba unguyena. Siyakudumisa Thixo, Siyakuvuma ukuba unguyena
𝗂𝗃𝗂𝗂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 
njengokuba sibhaliwe kwivangeli kaYohane isahluko 21. Siqala ke ukufunda la vesi yokuqala siyonqandwa ke la vesi ya23. Ndifunda ke kule nguqulelo intsha. Andizubiza ke ne-page because the other Bible is different, abanye bayifunda ezifowunini. Masifunde ke emva koko uYesu waphinda wazibonakalisa kubafundi bakhe ngakulwandle lwaseTiberiya. Kwahamba ngolu hlobo ukuzibonakalisa kwakhe uSimon Petros noThomas ekuthiwa nguwele noNathanieli waseKana eGalili kunye noonyana bakaZebedi nabanye abafundi ababini babendawonye. Waze wathi kubo uSimon Petros, "Ndisaya kuloba." Baze bathi kuye, "Nathi sohamba nawe." Baya ke bekhwele isikhitshana kodwa ababambanto obo busuku. Ukuthi chapha komsobomvu nako kumi uYesu elunxwemeni. Ofu abafundi babengaqondi ukuba nguYesu. Wathi ke ngoko uYesu kubo, "Anibambanga ntlanzi bafana?" Bamphendula bathi, "Hayi." Waza wathi kubo, "Phosani umnatha ngasekunene kwesikhitshana." Nobambisa ke bawuphosa baza ngenxa yobuninzi beentlanzi ababanakho ukuwutsala umnatha. Ke ngoko lo mfundi obethandwa nguYesu wathi kuPetros, "Yinkosi." uSimon Petros akuva ukuba yinkosi le, wazithi uhambo ngengubo kuba wayekhethile, watsho waziphosa emanzini. Ke bona abanye abafundi baye elunxwemeni nasesikhitshaneni bawuquqa umnatha uzele zintlanzi. Kwakumalunga neemitha ezilikhulu ukuya elunxwemeni. Bakuhla esikhitshaneni bawubona umlilo wamalahla kukho iintlanzi kuwo kwanesonka. Wathi kubo uYesu, "Kanize neentlanzi kwezi nisandula ukuzibamba." uSimon Petros wakhwela esikhitshaneni wawurhuqela elunxwemeni umnatha uzele zintlanzi ezinkulu zili-153 zizonke. Nangona zazininzi kangako umnatha awuqhaqhekanga. Waza wathi kubo uYesu, "Izani kutya." Akungabakhona mnye kubafundi ube nokuganga bakuthi, "Ungubani wena?" Kaloku babesazi ukuba yinkosi. Wasondela uYesu wasithatha isonka wabanika, wathatha nentlanzi wabanika. Okuzibonakalisa koyayesu kubafundi bakhe okukokwesithathu emva kokuvuka kwakhe ekufeni. Emva kokuba betyile uYesu wathi kuSimon Petros, "Simon nyana kaYohane, uyandithandana ngaphezu kwaba?" Wathi kuye, "Ewe Nkosi, uyazi ukuba ndiyakuthanda." Wathi kuye uYesu, "Yondla amatakane am." Aphinde athi kuye okwesibili uYesu, "Simoni nyana kaYohane, uyandithandana?" Wathi kuye, "Ewe Nkosi, uyazi ukuba ndiyakuthanda." Wathi kuye uYesu, "Yalusa iigusha zam." Wathi kuye okwesithathu uYesu, "Simoni nyana kaYohane, uyandithandana?" Ngevimkwendi uPetros ebuzwa okwesithathu nje nguYesu esithi, "Uyandithandana?" Waze wathi kuYesu, "Nkosi, izinto zonke uyazazi ukuba ndiyakuthanda." Wathi kuye uYesu, "Yondla iigusha zam." Ndithi kuwe inene oko usemtsha ukuzibhinqisa
uye apho uthanda ukuya khona. Kodwa xa sewaluphele uyakuziphakamisa izandla zakho ubhinqiswe ngomnye akuse apho ungathandi ukuya khona. Esitsho nje uYesu wayesalathi indlela uPetros awayeza kufa ngayo ukudumisa uThixo wandula ukuthi ndilandele wena. Wakhangela ngasemva uPetros wabona laa mfundi wayethandwa nguYesu elandela, lowa wayehleli ecaleni kukaYesu esidlweni. Waza wabuza uYesu kuba ubani na owayeza kumngcatha. Wathi ke yena uYesu Petros akumbona lo mfundi, Nkosi, uyakuthengani na ngalo? Waze wathi kuye uYesu, ukuba ndifuna abekho ndide ndibuye, inamsebenzi mni loo nto kuwe, ndilandele wena. Yathetheka ke le nto phakathi kwabalandeli bakaYesu, kusithiwa lo mfundi akayikufa. Kodwa uYesu wayengatshongo kuye ukuba akayikufa. Wayethe, ukuba ndifuna abekho ndide ndibuye, inamsebenzi mni naloo nto kuwe. Lilizwi lenkosi eli. Nganginkosi weqolo, inkosi yothixo, ngakusikelela ukufundwa kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Ngiyakholwa uThixo uyizolo ngamandla wonke. Ngiyakholwa uThixo uyisakholwa ngamandla wonke.
nani. Masithandaze. Nkosi siphathe ngejafu. Nkosi siphathe ngejafu. Nkosi sibonise inceba yakho. Nkosi sindisa 𝘂𝗵𝗶𝗆 malinga. Bathisa abafundisi bakho ngokulungisa. Nkosi sindisa abantu bakho. Uxolo Nkosi ngelethu ixesha. Thixo sicokise iinhliziyo zethu ngaphakathi kwethu. Thixo mdali woxolo nomthandi wenkolisana. Ubone bethu ungunaphakade kubekho ngokwazi wena onkonzo yokukhululeko kanye. Zosilwele thina zicaka zakho ezidulamileyo konke ukulwa kweentshaba zethu. Zesithi siqinisile ukuthembe kusibeleni kwakho nje. Ngoyika amandla abo basuke babembi ukuthi ncama amandla kaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ngosibawo wethu wasezulwini ukona amandla onke ongunaphakade. Esilondolozileyo kade kwasanga le mini. Zosilondoloze ngayo ngamandla akho amakhulu. Isipho kokuba sithi ngale mini singawo uYesumeni. Sithi kanjalo singangeni ezingozini. Sithi zonke izenzo zethu zicwangciswe ngokubona kwakho. Simana senzo kokulungileyo ebusweni bakho. Ngenxa yakho Yesu Kristu Nkosi. Amandla onke uthombo wakho konke. Sithi ngolulamo sithandaza ukuba uthamsancelise zonke inkosi namaphakathi nabo bonke abanegunya lokugweba imicimbi yenkosi. Bazalise ngomoya wakho ingcwele, batyebise ngofefe lwakho lwasezulwini. Bahambise kuko konke okulungileyo ude ubangenise ebukumkanini bakho bonaphakade. Ngenxa yakhe uYesu Kristu Nkosi. Kuphela okwenza imimangaliso emikhulu. Sisela bonke abafundisi bevangeli yakho nabo wonke amabandla abawaphetheyo. Umoya ophilisayo wofefe lwakho. Zokuthi ukuze bakukholise ngokwenene mane ukubahlisela umbethe wentsikelelo yakho. Yenza oku Nkosi ukuze kudunyiswe umthetheleli wethu nomthandazeli wethu onguYesu Kristu. 𝘂𝗺𝗫𝗄𝗃
nomlondolozi wabo bonke abantu. Siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa yentlobo zonke zabantu. Uba ubazisa indlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo, ulwazise kuzo zonke izizwe. Sithi ngokubalulekileyo sithandazele iSakramente engcwele kulo lonke ilizwe. Uba ihlale ngethamsanqa, khokhele iphathwe ngomoya wakho olungileyo. Bathe bonke abazibiza ngokuthi bangamaKristu, bakhokelelwe endleleni yenyaniso. Babambe inkolo ngantliziyo bebambisene ngoxolo, behleli ngokulungileyo. Sithi-ke ukugqibela sibabhekisele ebubeleni bakho wena yise wabo bonke abo babandezelweyo ngeendawo ezithile emiphefumlweni, nasemizinjeni, nasekuhlaleni. Thixo ngithetheleli ise weNkosi yethu nguYesu Kristu. Umkani kakumkani Yehova unaphakade, ngeli thuba Msindisi bawo wethu semazulwini, ngeli thuba Thixo noFehla sisondeza phambi kwetrone yobabalo lwakho Nkosi noFehla. Sisondeza Mesiya abo baphila kumazwe nemfazwe Thixo noFehla. Sisondeza abo baphila Msindisi kumazwe namahle emfazwe Thixo noxolo. Bawo wethu semazulwini sibasondeza kuwe Yehova unaphakade, ngoba nguwe wedwa ukwazi ukuqenqa amatye umthetheleli wabantu abangenabo abathetheleli. Sindisa Thixo noFehla, thoba umoya wakho, thoba umoya wakho phezu kwabantwana bakho mzalo olungileyo. Kodwa Msindisi Thixo noFehla, uzungavumi Nkosi noxolo siphume kule ndawo. Bawo wethu semazulwini singakhange sibabeke abantwana bakho Thixo noFehla kwela phondo laKwaZulu Natal, Msindiso neNceba. Yehova unaphakade sibasondeza kuwe Thixo noxolo. Ngabakho nabo bawo wethu semazulwini, liphondweni Thixo noFehla liphuma umongameli wethu bawo wethu semazulwini, umntakashabalala ulapha phakathi kwethu Thixo noFehla. Yehova unaphakade ngenxa yakhe yedwa Msindisi wabo Thixo noFehla, ngenxa yakhe yedwa bawo wethu semazulwini. This is the sum total yokholo lwethu kuwe Yehova Thixo bawo wethu umthetheleli nomsindisi wabantu bonke. Hlisa umoya wakho Thixo noFehla phezu kwephondo laKwaZulu Natal. Masithi zonke intsapho Thixo noFehla ezishiyiweyo ngabantwana babo Yehova unaphakade, ngabazukulwana, ngabantwana Thixo noFehla, ngabazali babo. Yehlisa umoya wakho Thixo noFehla onamandla bawo wethu semazulwini, uzubathwale Yehova unaphakade, uzubathwale ubasikelele ebudeni bendlela Thixo noFehla. Bawushiywa ngabo bathandazayo, bahlala nabo Thixo noFehla, ubasikelele ubathamsanqelise, ubabonwabise, ubasize ekusweleni kwabo, ubakunyamezele ekuthwaleni kwabo kunzima, nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke iimbandezelo zabo. Sicela oku ngenxa yakho Yesu Kristu. Thixo onamandla onke, ise wazo zonke izinto, thina zithakazayo ezingafanelekiyo, siyakubulela ngokululamileyo ngenhliziyo ngenxa yokulunga kwakho nobubele bakho uthi nakubo bonke abantu. Siyakudumisa ngenxa yokuba usidalile wasilondoloza, nangenxa yawo onke amathamsanqa obubomi. Kodwa eyona nto iphezu kwazo zonke
luthando lwakho olungenambaliso ekukhululweni kwelizwe inkosi yethu Yesu Kristu. Siyakudumisa ngenxa yamathuba okuzuzwa kofefe nangenxa yethemba lokungcwalisa. Siyakuthandaza ukuba usinike uluvo olufanelekileyo ngenxa yazo zonke izilele zakho, zize inhliziyo zethu zibe nokuvulela, singazenzisi silubonakalisa udumo lwakho. Kungabi ngemilomo yodwa, kube nangokuhlala kwethu ngakho ukuzinikela enkonzweni yakho, nangakho ukuhamba ebusweni bakho ngobungcwele nangokulunga yonke imihla yethu. Ngaye uYesu Kristu inkosi yethu esithi makubekho kuye nakuwe nakumoya oyingcwele zonke indumiso nokungcwalisa kude kube ngunaphakade. Sithi nganhliziyonye sikuthandaze abantu yothe kanjalo wasithembisa ukuba uthi kwakuhlangana ababili lokuba bathathu egameni lakho kuba izinto abazicelayo. Yenza kalokhu Nkosi, yenza nje ngokunqwela nokuthandaza kwethu thina sizizicaka zakho, njengoba kusifanele siphe kweli lizwe okokuba siyazi inyaniso yakho, uzubuye usiphe ilizwe elizapakho ubomi obunaphakade.
idepartment yasekhaya sizawusondeza i-leadership elapha esekethini. Sizawusondeza icawe bayani izoqhuba inkonzo entsha, inkonzo yomnikelo, inkonzo nayo le. Let no one believe ngokuba ngoku kwixesha lamagosa senze into different. Inkonzo nayo le izawuza kwigosa lesekethe, izosiqhubela inkonzo yomnikelo. Culo number 80 𝘂𝗵𝗶 uyani nathi bakholwayo liwe imvuyiso sakuthi xa sinaka nayo sibone umangaliso. Yesu wehla ezulwini ezisusindiso esibizelwa ekomini ubani umangaliso. Waphela thina boni sonke esusa izigqitho ethwala ityala lethu sonke kwangumangaliso. Phakathi kobumnyama bethu wamisa inkanyiso, phela ubumfama bethu onani umangaliso. Lodaniswayo enkonzweni kwangazi izifiso, wamkelwe ekuxolweni ukwangumangaliso. Idivizi yokugqibela kwangcwele novayo ebomini bezethu indumiso. Sobonga nathi ezulwini usome umangaliso. 𝘂𝗵𝗶. Oh,
Oh,